Sei lou ding ding kisei le. Kei, eiho la thusei hi a kasan. Thu le la isei teng le, Meitei ho koma na lhup le le jiuvin. Juda Iskariot itam val in, kani kitel val in. Na, nam chavai hi ve. Ahivangin, Pathen aphan, tuchan gei in ibit nalai uvin. Tuna kasei nom chu chomkim sei katin. Kei mu dan hi a factor hon sei leng na. Number one a chu i natural resources hi adeichat jeh uva ibol u ahin. Anina chu Act East Policy hung jeh a hi bolcha in i um uvin. Athum channa chu RSS policy lut jeh a hi suboi a um ahi ve. Ahile 2003 a chun Geological Survey of India te chu in Manipur a hung uvin. Chu group chun survey an bol phat u chun natural resources hi tampi mudoh uvin. Kamjong a um in minerals tamlou na. Ateng le Jiribam a, teng le Tamenglong a, Churachandpur a, atam pen chu eiho gam a um uvin. Eiho gam a tam jeh a chun, eiho hi target ihi tauve. Ahile, neocha chan sei leng. Jiribam a um pa hoi le, hin, machine ho jouse chu apolut tauvin, ladoh din akoi tauvin, resist abol pouvin. Tamenglong a hung lut agot u le, inkoteu, Zeliang ho khun protest ana bol jeh uvin, tuchan hin a proceed thei nai pouvin. Injo hoi pun le ni na sei bang chun, eiho a jong hi, gal i kichai chai teng le ready sa hi. Ijakai chu paper a in hand, written in um tan, eimo jouse suhtup ahi tan na. Ahile, Churachandpur a um pen chu ahile, atam mama in avelel tauvin ahi. Abon chakei a khong khon uva, drill an bol uva, distill an bol teng le 1.48 trillion cubic feet. Trillion iti teng le tam mama hin. Billion ahin, million ahin, trillion, trillion chu tam a tam hin. Ahi chu jouse khong kigop teng le, Manipur a Churachandpur a thao um jouse hi, an distill teng le, petroleum iti teng le, spirit ho, kerosene ho, petrol ho, diesel ho kisem doh ahin na. Ahi chu jouse khu, Middle East a, Qatar, Oman, Kuwait, Saudi Arabia, Iraq, Iran a kigom jouse sanga jong tamjo hi jeh a chun. Biren toh Amit Shah hi kihou tauvin, ilo diu ahi ti hi tohgon anei tauvin. Ahi chu phat na chun, acheuvin Malaysia Adani company hi apui uvin, palm oil plantation khun agajol uvin. 66 acres of land. Gam 66,000 acre, hectare chu Manipuri ho chenna sese a hi Adani company chu palm oil plantation chu offer apeuvin. Ahi chu dinga chun 11,000 crore chu sanction uvin lang. Ateng le chi palm oil plantation abol ding atiuvin. Ahi chu sum chu mangcha in Arambai Tenggol, Meitei Ripun abol tauvin. Ahile, chi dinga chun ipi abol tauve, agu agal a chun, in paper in abon chakei in abol tauvin. Jubilant Oil Private Limited na, Oil and Gas Private Limited, Netherlands company hi in 2003 a chun negotiation paper ana bol tauvin, ana kai tauvin, MOU ana kai tauvin. Ahile, akithopi dinga chun mineral sum tampi neiyuvin. Limestone, cement akibol doh na, lignite, thi akibol doh, chrome, steel akibol doh, uranium, tua screen akibol ho jouse. Teng le gas ineiyuvin. Chi chunga chun Manipur State Government chun gas a chun 10% royalty akineh diu ahin, ateng le petroleum a chu 15% akichan ding ahin. Adihlou khat a chu, eiho, MLR, LR hi bypass abol uvin, ateng le Article 371C jong ajut pal uvin. Ipi jeh ham tile, tribe gam a hills a chu, consent house te koma la louva chun ima bol thei ahipoi. Hill Area Committee concern abol pouvin, ADC chairman concern abol pouvin, even house ho jong consent ala pouvin. Ahile, agache uvin, agajol uvin, false promises ti chu jou le nala chun, chi hi ding hi, chi mu ding ahi uvin, akhuti akhati tiuvin. Atah umlou a chun sui ana kai uvin, amu amang chu kai khom uvin, chu paper chu submit abol tauvin. Chia chu tunia ibol uva pha chu MOU, A ministry, Ministry of Hardeep Singh Puri ahin na. Tua Petroleum Minister hi. Ateng le Environment and Forest Minister pa koma jong, chuteni koma hi memorandum hi isut uva, a MOU, Manipur State Government toh a company MOU ho jouse chu cancel, revoke ibol lou le, kichai diu ahi. Chu ho sum jouse chu India se lou, US dollar a ahin pah teng ule, trillions of dollar man ding ahi jeh a chun, a sum chu tam val val ahi jeh a chun na. I velel tauvin, eihon chu ho chu kilah doh le hin, chu ho chu command le hin, economy a eiho chu amaho sanga, ale tam jo sang jo ding, hausa jo ding ahi jeh uva chun. Vetam o kani le themcha khat ibol jong le, in kichoh loi, gari kichoh loi, natoh kichoh loi um jong le, avet lel chu la Meitei hon na. Chu ho loi hi keiho sanga hausa jo ding hin, kachunga hung leng kha ding ahi ti jeh a chun. Kilepna chun Kuki te hi poppy cultivator, illegal immigrant, adu ada asei hi. Adih tah pa chu kisei le, Biren hi chu kingpin chu na. Ama hi video la da te na. Ama hi na, approval paper jouse jong kanei. Australian doctor khat toh, ajinu chu Saikia ho hi in, negotiation paper ana sun uvin, drug business bol ding in na. Ateng le, ama hi, a drug pute ho, Noida khun, Delhi State chun ana man uvin, caught red handed kiti chu, athil pu lai tah ana man uvin. Ateng le, Moreh a kona thil pu jong chu Brinda in ana man in ahi. Na. Chu ho jouse chu aman line link anei soh kei ahi jeh. Ahile chu athil business abol, Golden Triangle a thotlutna, a cabinet khat le ni toh business abol pa hi, eihon jong themcha khat khat in bol phat uva chu. Adih tah eihon, akung itu uva tamlou, kani ijoh teng le, kg 70, 80 bou hi chu. Amahon process abol uva, phaijang a ho, heroin, cocaine, ahilou le, ipi ipi ham abol teng le, Golden Triangle a ho thot teng le, in terms of crores and crores paisa mu chu. Chuti a koma ho, athingnoi mi ho survive chu. A perennial source of income a jao na. Hiche a ho kichom lou chu. Ahi chu chu hi jeh a chu tunia hi gel ho diuva pha chu. Act East Policy Center in bol kit in trade and business. Ajeh chu China hi kicha uve. China chu super power ahi. America toh kiteh thei jeh a chu na. Geopolitics jong themkhat ihet u ngai. Ahile tua hi China hin Southeast Asia hi command ahung bol kigot phat a chun US in jong Saint Martin Island khu achu in. Sheikh Hasina koma chun chulai mun hi military base in ipeuvin ati phat na chun amanu chu nom pon ahin seidoh tan. Ahin seidoh phat na chun US chun chapang ho, student hon tilin ama chu adeldoh tauve. Na, Saint Martin Island chu strategic point chu. Chulai tou pha pha chun Southeast Asia le Africa ho jouse a command thei chu. Ajeh chu lampi hin gate iti dei, gateway hita jeh chun na. Chulai chu US toh China kichu hiuvin. Tutun vang Arakan Army chu China tosotna chun alut uvin ahin. Maban di chu deciding factor chu seithei nailou na. Tuna kasei nom chu, chi Act East Policy hung lut teng le, chi jeh a chu Kaladan project atiuva, chua, Aizawl a kon ahilou, Mizoram a hung pa khu hung lut uva, Burma lut ding. Ahile, chi National Highway double lane khu, chilanga hi, Dimapur road na hi, Kangpokpi ho an ho pa a le, Moreh lut kit ding. Ateng le, Aizawl a kona tua lampi kisem pa double lane jong hung lut ding. Achuti le trade and business hung flourish teng le, Moreh pa khu, eihon Mumbai hi business city a inei bang uva, Southeast Asia a Dubai khu business center a kimat bang a chun, chi India dinga chun business center khat chu Moreh chu hung hi ding ahitan. Ahi chu chu eihon itoh pha jeh chun avelel tauvin na. Ani channa chun, Behing jong hung hi pha ding ahi jeh chun avelel kit tauvin. Ahile, mi brain chu ama chu ima hi jeh hijongle, a brain i ho ti tate, a university professor ho chun, a think tank ho chun press run bol jiuvin. Ahile, ipi in bol tan, i tribal minister pa chu, Chandel a konin, Tengnoupal a koi tan, chuba chun, atup pen pa chu Narasingh statue chu erect abol tan, atung tauvin na. Chuchu ipi jeh ham tile, kagam hi kapu kapa gam ahin, kachenna pau, kapu kapa ten avaihomna gam ahi jeh in hichu thei pouvin nate ti theina dinga chu plan ala, plan abol ahin na. Ahile, chima banga chun, Chivu iti u, ipu ipa ten chi khu ana la na pa khu, Chandrakirti Park abol doh tai, eiho la. Min themcha khat, chowkidar post ham ahilou le, building khat toh ham, lakh khat lakh ni toh ituna ding hi pou le, sum ahung ahi pou pou le, kidei chate hiuvin na. Isum hi ivet lan nau hi alen vale. Mabana, kagam hi bitna dei ti chu igel pha pon haosa te hon chong. Koima kataimo nai poi na. Ibon in, overall a kasei na hi. Ahi chu a chu, ilhem lha tauvin, Chivu khu Chandrakirti Park akoi tauvin, kagam ahi ti ana claim thei tauve. Moreh jong chu Narasingh statue akoi tauvin, atung tauvin, kagam ahi ti a claim thei tauve. Ahia, injo oi pon isi bang chu, in paper a chun, ahipoi, na, kicha ding ima umpoi. Boi lai chun, loi hai haosa pon, chilai hi nau iti diu hai, kalung adong e hung tin tin ken jong. Principal Chief Conservator koma kache uvin. Na paper hi, na gazette paper hi, 100 years nanei uvin tan kicha ding umpouvin. Hitia chong suboi le a Pathen hon diu chu neocha khat napeh doh le kichai na lekha chu ilo thei lou ding. Ima lo thei lou ding ati phat chun alungmong tan na. Ahite bang chu hin. Chu ho jouse claim theina dinga, igam haosatna jouse, i minerals ahin, cement inei uvin, thing inei uvin, gas inei uvin, ateng le steel inei uvin, teng le petroleum inei uvin, uranium inei uvin. Chu ho gam haosatna jouse chu Pathen in, eiho Kuki chate dinga hi, sana le sung mantam khoiju le bongnoi, ami Israel te asempeh banga khun. Eihon, ichu jong ngailou, ipu ipa uva, ipen nauva pat a, ana umsa Pathen in, igam u ilona diu, ina koipeh jeh u chun. Chu ho vetlelna jeh a chun, RSS te khu agatildoh tauvin. RSS policy chu ipi ham tile, one law, one religion, one nation, ti tan na. Ahi chu religion a chun ahin kap uvin, ihouin u ima bolse lou pa chu. Achena jouse houin chu attack abol uvin, lobby abol nauvin. Hindu ho lungholna chu ti chun abol uvin. Ahi chu jeh a chun tuni hin suboi um tauve. Tua ibol diu a phapen chu public movement a ichiu hi apoimo tan ahi. Ajeh chu ithingnoi mo ho, ahilou le MLA ho jong hason ison hitin ahivanga, eiho independence issue lai chun extremist aum uvin, moderate aum uvin. Ahi tabanga chu, jat chom chom a hi tunia hi idin khom u apoimo e. Athu le le a, la asei pol um ding u, asun pol um ding u, asei pol um ding u, thalchoi pol um ding u. Ahi thei ahile tua ken poimo kasah mama, ibol doh lou lai u khat. External affairs iti ding ahilou le, gam chom a ti tate International Court of Justice, ahilou ahile UN Secretary General, UN Human Rights ho, ahilou le World Religious Council ho, gam dang dang a Red Cross Society ho, body lian lian ho toh kideal ding hi department khat inei poimo kasan ahi. Ajeh chu khat hin sei toh le. Ningkum keiho World Kuki Zo Intellectual Council chun British Prime Minister toh US President pa chu lekha kana thot uvin, colonization lai a chun British te chun nung up khum lai u chun keiho Kuki Zo chate ho hi gam thuman in koi tauvin, kamna lam jouse uva hin minority kahiuvin, Christian kahiuvin, kaumna gam gam a chun suhset in kaum uvin, thuneina kanei pon, ka right ho jouse jong ka enjoy thei pouvin. Chea chun gam khat a igom khom tauvin ti chu kana pe tauvin na. Ahi chu hintem ti dan a chun kagel in, US President chun Saint Martin chu, ilo Bangladesh a chun claim abol in, ahile K project ti chun kol hon ahin sei tauvin na. Ahi chu hithei ahi, ipi jeh ham tile Indonesia khu Muslim country ahin, Muslim population tamna ahin, East Timor khu neocha khat ahin, Christian tamlou khu, US protectorate state na chun akoi uvin, US chun Christian nation khat abol doh tauve. Achuti ahile eiho jong Bangladesh, Burma, Manipur, Mizoram, Assam, Tripura, Nagaland a um jouse ho, Kuki Zo chate jouse hi ikisih khom ahile nation khat inei thei uve ti hi. Tunia hi ilunga igel uva, lentah jong igel u poimo e. Ajeh chu, a Zomi bep bep ma ibol le ima hi pouvin, a Kuki bep bep ma ibol le ima hilou ding ahiuvin. Mihem chu ngan atam athipin, mihem atam ahinpin ti ahi e. Ahi jeh chu, Center in i kichat theina ding uva, amaho dia treat i hi theina ding uva, weightage i nei theina ding uva chun tunia hi i pankhom a poimo e. A Burma lam ka thei po, a Bangladesh ka thei po, a Manipur, a Mizoram ka thei po, eiho hi khat i hiuvin, a kikhen thei lou te hi jeh uva chun, chute ho jouse i pankhom uva ahile, Center chun bildo kham a, ngaito kham a i gel pan diu ahi jeh chun, tunia hi hapan a i pan cheh diu, i pan cheh diu in kan ti nom in ahi. I gam a thil jouse chu koima i pehdoh lou diu ahi. I pu i pa in a chenna gam ahi jeh a chun, eiho chu a right owner, i ancestral land a cheng ahi jeh a chun, koima a hi pon, i gam ahin, ei a hi in, i humbitna ding uva chu, tunia hi, nute ho, pate ho, nungah gollhang i pon cheh a pan i la thei uve. Kipumkhatna hi hatna hi in, thi chan in dingkhom te ti chu kan ti nom e, ka kipah e. Kipah e, U Lalboi, achunga kipa thu sangtah in kan sei in. Thil gil tahtah i seidoh peh uvin ahi. Aki kihou jin hi, hinla hitabang lom lom a gil a chu eini seipeh kha lou hi ken jong na. Tuni kikhop hi nasatah in ka phatchompi in ahi, ama chunga kipa thu ka sei in. Thil ahin ling hoi dan chu na. Moreh a Nara Singh lim kitun ho jong, ajeh a um na. Chibu ho jong um na. Thil tamtah aling to dan chu i ga ve na hile. Meitei hin nasatah a, ipi ham, coordinated tah a thil hi ana gonsa, pre-plan i tiu chu ahi mong mong in ahi. Hia chu, tu chung hi mi jouse hin kigom khom a, i vet na hile, i vet dong phat na chu People's Movement hi hung pandoh ahi. Tuin, abon cheh uvin kilhah da tau tin aban na che ding hi ana gong tau tin na. U Len hin, advisor pun hina che tan, anjo teng le amani speech ana jom tan tin. I kipatdoh theina ding uvin, themkhat kei, neokhat hung houlim ing kati. Tu chun forest ho, ahilou le adang dang sei uvin, tu hin eiho insung kah sei tau te. I movement toh kisai in. Hiche ho ahin sei jouse chun ahung ahung in tu hin boina hin toh tauvin, kum ni i hin genthei peh tauvin, imacha la i movement ho achal ta. Tu hin stagnant tui kiti bangin i kiti tauvin ahi. I vet uva ahile separate administration hin podoh ho loi jong thipchetna um. Ahin ken ka lead ding ahi tia akhut a kichoi ho hin imacha achalpi kit pouvin ahi. Hiche koi kasei ham nahet jeng diu ahin tin. Hia chu eiho hi mipite hi kipan taute ti ahi. Tulai tah nikhat nini masanga pat a ha gina ging ipi ham tile popular government na kum ni genthei i hin thoh jou uva jong i representative ho hi Meitei khopi a, alai lah a um assembly a hi member hi teitei kigo nalai u. Ministerial post kichu nalai u, deputy CM kichu nalai u. Na, hi nom nalai u. Ahilou ahile 19, sorry, 2027 a dinga assembly election a dinga hi kigong pan ti bang. Dimset i um kit uvin, vangset um lheh jeng in ahi. Tua jong hi, i gam nana hiti kinei a. Ibola chu, Guwahati lang genthei thei a gache uva, meeting a ganei u ham lungdon um e. Ipi reason um ham kahepoi. Na, khulanga Assam CM pa kithopina kihol ahi atiu ham. Koi kithopina ihol nalai ham na. Eiho i sung uva, i kitah lou jeh u bou chu. Kitah leu hen koimachan i kithopi u ngai lou pi. Himanta Biswa Sarma in i kithopi u ngai lou. Amaho lunggel ngai lou. Lunghol ngai lou. Kanggui a meeting bol thei u chu la. SoO representative, KZC, lamkai nei thei u chu la, Tengnoupal nei thei u chu la, Chandel nei thei u chu la. Ahile, amaho chun, sei leu, a safe poi, a secure poi tiu ham. Ahile, amaho lai lai in, i gam a, i secure poi, a safe pon, hijeh in Guwahati langa che kahi ve tile, adalhah mipi, nang le kei nunao chapang hi safe lou a, i dalhah diu ham na. Lungdon um tah ahi. I gam um chu u. Community school i nei lou ham, sorry, community hall i nei lou ham na. Hall pha pha i nei lou ham. Ibola Guwahati langa sum leu leu a i ga kihou u ham kati chu. Ahile North East in charge B. BJP pa, amin pe ta. Sambit Patra. Sambit Patra lungho lai chu ham kati chu. Hiche chu neo neo hi ve na hile. Assembly a lut ding lunggel. Ngaito na hi bou chu. Si Deputy CM hi nom ji bou chu. Koima kidan lou pi. Thima apu te. Alamkai ho. Na mipi na lhengdoh ho hi. Angol kihi talou chu me. Lungset dan tabang hi gel hi me. Tua hi popular government ti hi alen lai tah hi. Popular government lunggel anei lai tah uva hi People's Movement hung kipodoh hi na. Popular akiti teng le popular government amaho sung kah a government representative thuseina hi. Ahin People's Movement, people kiti le public nang le kei alheng ho na tina hi. Hia chu chu i hetthem diu. I lamkai ho hi i ham tia popular government chu form ding ahin ti uva hile mipi nang le kei toh ding i nei uve. I hol hen ahi in, i body kihet diu ahi. Na, damsel a hung kile lhun, hung le lhun uva hile, a in hol moi lha diu ahi. Adih. Het uva. Che, ngam tela kasei chu. A in a hol mo diu chu. Damsel le tahsan lhung na ve tau. A in a hol mo diu chu. Mipi nang le kei, right i nei chu. I lungneo lou diu chu. Hichan, i right i kihet lou jeh uva. Ho chi pao tho mo mo hi. I lamkai ho i ja behseh u. I kichat behseh u. I thingnoi ho i kichat behseh u. I kichat lou diu chu. Ibola thingnoi i kichat diu ham. Thutah i choi uva hile. Amaho nam ngailu chu la. Thutah na sei a, nam ngailu na thu na sei, ibola na kap diu ong. Hiche khang chu hita lou chu. Nam lamkai ho, lungset tah in kigel phau te. Kangpokpi consultation nia kasei hi. Lamkai len pen a i nei u, spokesperson teni um hi. Amani jana kasei jeng ahi. Mipi lhem hi na. Kam, i movement ho hi mipi pidoh jeng uvin. Ahilou uva le mipi ho kihou toh ngam u hitin. Ahin del jeng u DC hi sanpi ngam u tin. Jana nei tan honorable exit sol mang doh u tin na. Ihon kisom u te kati chu. Amani um chu. Aja thei ja thei hon lou chu thu chom na. People's Movement jong chu kihon nei pidoh jeng uvin kati chu. Ahivanga nom lou chu. Anom poi ti mana chu ihoi mo to diu hilou chu. Amaho khat le ni in monitor i bol diu hi nai sai lou ve. Kho hi jat kinei a. In hi jat kinei a. Mi thum mi li lou a i pi i cha diu. Henge adih hile i chi diu chu la. Nang le ken adih ahi poi ti la i het uva. Ibola i din doh ngam lou ong. Ibola People's Movement phat ahi poi i ti ti nalai u ham. People's Movement hi risk la kibol hi. Adeilou lamkai len tah tah um hi. Aphat ahi poi ti um hi. Ahin, hiche ho jong chu nampi ngailu ahiuvin. Ibola chu aphat ahi poi tiu ham. Kei ka lungdong hi. Kum ni hung kihung ta a gentheina. Aphat ahi poi kiti nalai chu ka lungdong hi. Tuin, mipin i san thei u, i san thei lou ham, san thei san mo chun. Common platform tin KZC i nei uve. Amaho hin cessation of hostilities a sign thei lou jeh uvin, ahilou le a sign lou jeh uvin, center in SoO te extension ape tapon ahi. Na, ape lou phat na uvin tuin SoO te hin hiche cessation of hostilities chu interpretation ahin bol tau chu. Ipi ti interpret ahin bol uva. Hemkha ahin tiu chu. Peace, ipi ti na define dem kiti le, answer tamtah lah a khat chu ipi ham. It is cessation of hostilities ti thei chu na. Hostilities umlouna chu peace hi chu la. Peace aum ta a, sign abol ta ahile, warring communities teni kikah a chun chamna aum tai. Hiche chu hi government in state hihen lang center hile ahol hol chu. Hiche chu aum ta ahile, i thu hi thip intin mang ding ta chu. Na. Hia chu, hiche hi hung kichem uva, custom ngailu te ihi jeh uva hi, customary interpretation. Na, hemkham ahin tiu chu. Hemkham ati le, nang le kei lungsung lut tho chu. Cessation of hostilities ti le, ipi ham jong kho kisa lou chu. Na, hilanga Hemkham tile, somehow, igel u chu na. Gel tau. Hemkham hi nai sai lou chu. Koimacha government toh Hemkham kibol lou pi chu. Koimacha jat dang toh Hemkham kibol lou pi chu. Nang le kei kina teng le bou chun. Hemkham ibol ji bou chu. Hia chu Government of India toh eiho Hemkham ikibolna diu umlou. State toh Hemkham kibolna diu umlou chu. Hia chu, hiche cessation of hostilities kiti thucheng hi, ahin interpret uva, lamkai ho hi suhngui ding, ahin sign ding ule. SO extension mu uvin tin, stipend mu uvin tin, a pocket nu dim tave ta. Hiche hi nu ngai chu. Stipend amu lou phat uva chu chu. Sei ngam ngai chu. Kichat ngai lou pi chu. Nam ngailu hi chu mo e. Bo lai mo. Bo bo diu. Mo tha tha diu. Kithei lou ta. Sot din na. Asot lou din ei nga theu na. Lampet khong kan ten tho kit na. Chu chu he. I right chu i kihet nom ngai chu. Akitup lou i ho, chepau tho ahiu chu. Right kihet lou hiu chu. Chulanga i sopi diu pachatna mamo chu. Alung u ato lou le, athingnoi in ho ahal ngam u chu. A representative in ahal ngam u chu. Chu khu chu mipi hatna, i ho te hi, i kija behseh uvin tin. I ja behseh u kasei chu. SO lamkai teni koma. Pot tauvin na. Ahilou le, na umdan uva hijongle, na boldoh diu umpoi. 2000, sorry, in 2023 masanga nana delou, Territorial Council. Hiche chu kichoi uvin kati chu. Hiche kalval a chu na seidoh diu umpoi. Kati chu. Um chu, amani a. A umpoi, ajeh chu nangho hin center toh kingailutna khat attachment nanei tauve. Ima seidoh pouvin nate. I javal behseh ho koma thu kisei ngam pon. I ngailut behseh ho koma jong thu kisei. I javal behseh ho na. Hia chu nangho hin hiche attachment nahi tauvin, TC kal ima sei pouvin, seidoh ta pouvin nate, kati tah ve chu. Nilhah a UPF chair lamkai pan. Iti nam ati chu. Consultation chu. Seiyo, seiyo, seiyo. Hung lhung te, hung lhung te. Na ba set ni. Wireless, wireless da lo. Tha am chu. Tulai wireless hi ai thei. Kena to masa leo. Kikai nai jep le. Phata, kija ta. Hichu ahi in. Im lou a kasei hi. A la hiu thei lang. Tuni chu, kalungna chim sot in. Ani lha in jong i dong kit u nalungna chim nan tin amani um nalai hi, jia chu. Pu Sentinthang nei doh hi. Nalungna chim nan tin. Kasei khel um ahile, CoTU lamkai ho toh, Pu Aron toh, Doctor Silan keu toh, kati na. Ama chu, Pu Sentinthang toh ama chu kasei. Ngam ngai chu, hansan ngai chu. Amaho chu SOO hiuva, government thu thu hiuvin tin, government mi chu mi tha ngai lou pi chu o. I kichat jiuva bou chu me. I right u i kihet teng le kingam hi chu. Knowledge i nei teng le kingam hi chu. Hia chu knowledge chu kahet kham kham na piu vinge tia anei ho. U Lenin hi in, U Lalboi hi in, hin kikou khom a, chule adang jong hin sei ding nalai chu. Hitabang hi awareness i nei u diu, i hansan diu. Chu People's Movement angai tai kiti. Ta chu kahung uve, Keithelmanbi a, jan pung 9 langa kabol uvin, ahin mi vang cha tam pon na, jan kasei tan. Paper kan choi uvin, People's Movement hi i support uva, lungthim tah a i support uva ahile, i min, i khomin, WhatsApp number i hin pe diu. Electoral number toh Aadhaar card kikoi in chu optional ahi na. Hiche i hin fill diu ahi. Ken a fill nai pou tin. Aban cheu tin na. Next, i tam jep teng le fill diu ahi tin. Lungset tah in. O, tu chan a pan i lah vang kahe e. Tuibong a le in i kikhom uve. Na. So, chu emotional i hi jeh uva i ga dim khou hi mai thei tin tua. Knowledge nei pumin, ngailutna nei pumin, gam le go ngailutna nei tah pum mong mong in na, ana kalsong ute. People's Movement chu i bol a ngaicha tengteng ham. Tua hi anjo a kasei uva SoO in tu abol kal uva hi boldoh ding talou. Territorial integrity a ding sign abol tauve akiti le amahon ipi sei uvem. State integrity constitution a akisei poi. National integrity bou hi na. Parliament a, ahilouleh assembly a, kitepna bol ding uva jongle national integrity protect kabol ding ahi tin akitem uve. Hijeh a chu state integrity chu suhkeh thei ahi. Hiche suhkeh theina chu Indian danpi constitution article number 3 a aume. Um jong um tah bah ahi chu. State ni thum jong hi suhkeh a, ahel hel a, suhto a, state khat jong sem thei chu. Administrative unit khat jong sem thei chu. Okay, la chun justified ahi tauve na, kati chu. Ahin, Government of India hin, napi mong mong nadiu vem nangho hin na, ajeh chu, hichan, nakihoupi uva, hichan, sangtah napi diu chu, Government of India dinga, ego hurt chu, hithei lou chu, pi mong mong hi ve tau, chapat chung lang si chu, TC a pat noi lang si api u le, hat tah hin tin, ahat tah chu TC api u le hi chu. Hia chu, TC chunga, tua i demand u, UT pa hi, nang le kei thua imu diu bou chu. People, government a kijat pen chu. Ibola kijat no, KZC Delhi a hung a, press conference a bol gon u. Thai nia bol u, tunia kakimuto, tujan a. Ajing a ho MHA kakimupiu. MHA jing a kimupi tau. Ajing a press conference hiti ta. Ready kium ta. Kakalson doh got cha khet cha uva. MHA in eihin phal tapouve. Hichu MHA lou chu koi ham akhamsa. Hilanga SoO hi chu. Na. Ahile, chomkhat jouva February 18 a nationwide rally hin gon kit tau chu. Kei kigong ham phat kit ta. Ei ki nilhah, last nilhah program kisem ding kon cha cancel ding hita. Hin ti kit u na. Hichu koi hin cancel a, MHA in. Hilanga SoO in manchah kit chu. Chuti ahile, government koma demand kibol a, pressure akipe a, government a kona counter pressure hung tile, kicha jiji chu ipi ong. Government suhgim ngai chu la, democratic tah kiphil ngai chu la. Hitia chu SoO hon control ibol jing kei ding uva ahile, nangho jouse, hilai a, Tuibong a ikikhop lou pi um o, Jantar Mantar a ikikhop lou pi um o. Na, mipi ikikhop diu, mipi protest ibol diu. Hilanga hi, SoO ho hita ta, KZC koi koi hita ta. Guhthim a funding bon ipi diu, bol tau, bol tau. Tia hilanga kihen mo sah diu. Ka mipi ka jou pouve, ei ti diu, ati diu. Hilai jong haphi nai kiphin diu bou chu. Hita, government in ipe in phi le chu. Chu dih mong mong lou chu. Hia chu, SoO hi. Eiho kinepna thei hi poi. Ibola chu cessation of 6 months kiti ham. 6 months, particular 6 months chu, nani het jing diu a SoO kiti lha 6 a extend kibol chu. A meaning um chu na, cessation of hostilities for 6 months kiti chu. 6 months chu peace na maintain thei ahile, nasa khau dim de, lha 6 ma chu, na, lha 6 ma stipend chu. Inei chu. Another 6 months chu, na extend kit ngai chu. Hichu, hichu. Chu hetthem u ngai na. I ngam u ngai chu, mo mei san san lou ti chu. Hichu chu People's Movement angaichatna dol neo khat kahin sei thei hin tin. Tuin, i kijot pei diu ham, ahilou le, phat i man be nalai diu ham.